boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un próspero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Saludo, saludo, bon tardi, bon tardi, radio escuchanan tur di Bos di Boneiru. Nos ta un bia mas aki den e programa di deporte di 1024.7 FM Stereo. Hunto ku mi awe, manera kustumber, nos tin Feliciano, piloto e kapitan sin avion. E portugues. E portugues sin avion. Ta den studio hunto ku nos. Un saludo pa Boate Merenciana aya na Colombia. Tur kos bon pa bo Boate. Un saludo tambe pa Erika Mercera. Nos a bolbe chent penchete awe pa Erika Mercera. Nos ta ei ke informashonnan deportivo pa bo. Awe den nos studio tambe nos tin un homber chikito asina aki hunto ku nos aki. Homber chikito, kurason grandi, Injo Ras hunto ku nos. Nos ta bai un kombersashon tambe ku Injo Ras awe. Yes, manera nos a bisa bo si nos tin informacion ayera dianan ke trobe, ayera ta tin weganan di Champions League ka tuma luga, e rato nos a duna bo informacion di weganan ka tuma luga, awe tambe tin weganan di Champions League ku ta bai tuma luga, nos ta gana un tiki tempo nos a bisa bo kua ta e weganan importante awe ku tin den Champions League. Pero mientras tanto nos ta bai un kombersashon awe ku Injo Ras. Injo, un homber no deskonosí den nos komunidat. Ami konosé Injo basta ratu kaba na komo DJ na radio. Manera ki semper mi a gusta un palabra ku semper ke ta usa ora ke ta traha DJ na radio e ta bisa, Kaminda un tin pali rema pa rema ta rema ku pali lusafea mes. Ta asina Gino? Gino un felis atardi, bon bini den programa huntu ku nos. Bueno, un felis atardi Renny, un felis atardi tambe na nos radio escuchanan tambe. Mane, awor aki nos ta bai un entrevista ku Injo. Eigenlijk e programa aki ta bai bira di di ami ku Injo pasobra Injo no ta un hende ku ta gusta mic, ta un hende ku ta traha na radio tambe ku por papia riba hopi topiko. Sigur sigur un di e topikonan ku nos lo bai kombersá ku no miran ku ta programa di deporte ta e parti di deporte nos ta bai papia ku Injo. Mi conoce Injo manera mi a bisa caba como DJ, awor e ta e ta empleado di In The Bon, anto e ta atende cu terenonan di deporte, pero Gino, Injo, bo haci deporte den bo bida? Deporte na cas. Na cas? Ki soort di deporte asina bo haci na cas? No, bo mester haci deporte cu semper bo mester haci na cas, no, ki mende. Ah, ok, bon. Move den curá na cas, move den curá. Chapi den curá. Correcto, correcto. Ta un deporte, so bo ta move man, si, bari stupi, si, bari curá. Awor ki ta mantencion. Ah, ok. Mantencion. Si, Injo, bon bini den nos programa un bia mas. Conta nos un tiki di Injo, con bin Injo despues di DJ, te ainda ta DJ na radio, den in de bond, den e parti deporte. Bon, no juist den e parti deporte, pero den e parti mantencion. Mantencion. Bo como deci, mi ta un beheerder, mas ta, beheerder. Un, un, ok. Bai pa tur e canchanan. Correcto. Anto Injo, Injo ta, m'a cuminsa na 2006, 2006. M'a cuminsa na In de Bond como chauffeur bus. Kiko ta basta bo tin traha i lomba kaba ta bai. Bo comprende pero bo tin bai kita si paso tin mas un foul ku mas siña anto mi a contento de pidi paso ami ta tur hende ku unda mi traha un camion tiki ay no e kon ta bai mene mi ke mi a bai ser kareni mi traha no mi a bai ser piloto bo sa kon paso ta mi konten bira mi mi a traha ser piloto kinan mi a traha ser piloto aki aki asina. Anyway, ori. Bo a comporta bo ser piloto? Si, si, con bo laga. Nunca mi ta tin problema ser piloto. Bo bon bon. Bera piloto? Amo para ke ta, amo zuiver amo. Pi piloto pone mi, piloto pone mi un 15,8 segun mi, mas ku skol. Sí, ah, bon. Un 20, nee, wat ene, wat ene? Oké. Ja, maar no te Injo acuerdo un ku bom tampoco me muchón. acuerdo bai. Injo un bom muchón, pero nunca mi ta gusta gaba mi mes. Sí, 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 Eh, sí. Pero asina e kon a kuminsá Randy, m'a kuminsá komo chofer di bus, despues um, ora mi tabata kore be muchanan gymles, mi ta buska nan ku konvoi, hiba nan sportal, e skolnan, ku ki ku kua. Despues mèrdia mi bira. Sorobon. Ablief? Sorobon name. Sí, e nan di bai zwemles, i ora hende krai nan, tuko, tuko mi ta kore. Anto despues djei-nan, M'a kuminsá komo beheerder. Pasobra na 2007 nan a lanta Cedrebo, e fundashon Sí, Cedrebo. Cedrebo, sí, mi ta kòrda. Anto einanan nos a bira mas tantu, ta p'esei atrobe e tópiko ei keda riba mesa rèni, dos hende, dos beheerder no por mantené tur kancha di deporte. Nos tabata shete tempu di Cedrebo. Anto bo mes a mira kon e trabounan ta wòrdu hasi, bo ta plania, dos hende aki, dos hende aya, tur vèlt a keda den kondishon. Pero ya, awor ki nan trahando riba dje. Pa bo bai tin mas beheerder. Bo comprende? Anto yori, asina mi a cu, mi a cuminsa, anto kico mi a haci yori? Mi a firma bai e fundacion. Ora mi a bai e fundacion na 2010, e fundacion bai bankrut. Mi a perde mi trabou. Mi por a bai bek in de bond, pasobra mi a firma sali for in de Bo comprende? Ta con nan cu bo no para keda riba dje. In de bond ta un departamento di gobierno. Gobierno. Anto nan ta kila nan ta e stichting. E stichting Cedrebo. Correcto. Anto el a funciona tres aña, pero e resulta. Anto ainanan atrobe bunda para ketu m'a bula subi de truck y ala berput kiko mi ta kore dump truck mi ta all around uno ku ta ku bo benta mi mi ta ei Bo ta ei, si. M'a lora pendiente trobe bai bole hasi solicita atrobe di nobo pa mi drenta gobierno bek pasobra mi slo hasi tur e tramitenan bek full di nobo e kone tur e kone a dura. Ora ku a dura Randy, te na 2014 m'a bin kuminsá bèk. Aso e tempu ei, mi sa si bo sa si Jerry In de Bond. Si, m'a drenta In de Bond. E tempu ei Jerry Silberie ta diputado ne. Si. Anyway, ta e mes tabata atendé ku tur e vèldnan, kancha, sende lus. Si, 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 mi ta kòrda Jerry ta pasa sende lus, paga lus. Anto tin ora ku ta haña reklamo, pasobra e den reunion lus a keda sende te mardugá, te meinta. Anyway, nan a kuminsá pidi mi bèk ku mi por bin bèk pa mi hasi trabou ku mi ta hasi, so ta mi ta hasi e tempu esei drebo tambe ku tur e kuné. Anto mi a kuminsá, pero si mi papelnan tabata kla. Ke mende un manera bisa hopi hende no sa aifó kuantu ku mi pasa den rende awor nan ta tende pasobra ku hopi hende bisa, ay no, e hòmber ke drenta via polítiko, kiko, bo sa e bon ku Jerry, Jerry no. Tur kos su trámite a bai manera ke mester ta. Ami no drenta via. Mi a bon ku tur, pero mi a hasi manera ke mester ta e proseso. Solisitá hasi mi ku nan, mi a kuminsá traha. Mi a traha un aña ku kuater luna sin salario. Sin salario, ke mi a hende hasi hende trabou. Boluntariamente bo a hasi trabou den parti di mantenshon di terenonan, kuida nan. Limpia, laba wc, hasi kiko, hasi tur e kos si. Boluntariamente. Pasobra mi papelnan no tabata kla ainda den gobièrnu. Bo mester sa ken mester firma, ken ta ei, ken bai Hulanda. Kiko ken a malu bo mester tur e konei ma keda asina ei despues na 2016 nan a bin regla pa mi a drenta e ora ei pa mi papelnan por a keda kla tog ainda nan ta kla nan a regla pa mi haña e sènnan bèk di un aña di kuater luna di salario mi a haña e bèk Como a yam'é? Terugwerkende kracht. Ate, e taba ku ne. Bo sa mi tin problema ku e palabra. Terugwerkende kracht. Ma aña esei. Di loke ku bo hasi boluntariamente a wòrdu rekompensá despues. Despues, na 2016. Mi a keda masha kontento. Anto bo sa mi mi kasá ta bisa mi, amo injo bo sa lo mai e trabou bai buska otro un koba so bo no ta haña e trabou, bo no ta haña e sèn mas. Ki ki kuantu luna bo tin atras sin sèn? Di no, bo ta bisa mi bo bende pasenshi anto bo mester tin E trabou na kurason. Ku pasenshi bo ta gana gloria. Ok, bo a mira? Ata e gloria. Anto ora mi a esei, nan a regla pa mi drenta via tempo, tres kuater luna, pasobra ainda ta falta dos tres pida papel, dos tres firma, mas kiko kua. Anto mi a drenta via tempo, kaba e bira vast. Despues mi a bai huramentá, sega sa keber, asi tur e kuné. Asina e tramitenan a kuminsá ora mi a bira vast, tur kos sigui. Anto e ora e bin e parti di foi meinta te anochi, di djaluna te djaluna. Bueno, nos wanta un rati nan. Laat nos bin bek riba e parti di ber bai a drenta den in de bon, tur papelnan a wordo filma, tur kos ta kla, bo bira un empleado publico. Anto. Baña trabou di beheerder di e terenonan. Kiko e trabou di beheerder ta enserá? Kiko ta e kosnan bo ta tin ku tene kuenta kuné? Òf no bisa na hulandes nos papia di functiebeschrijving. Kiko e e tareanan ku chi injo ta tin ku tene kuenta kuné? Bon, e tareanan ku bo tin tene kuenta kuné nos tin ku touch up lokualnan ku ta chikitu ke men pasobra un bo hasi trabou grandi ta un hende dos un hende so bo ta tin bo kuminsá ta tambe so despues chano bin aden. Nos tabata dos, pero bo por haci trabounan grandi manera bo touch up, corta e yerbanan, corta e matanan. Eigenlijk nan bisa na veld nan bo mester tin un hende cu tin haci e limpieza. Mi mes ta haci'e paso hende nan haci nan des asi. Manera den caso como bo ta sinti bo ora bo yega manera na e terenonan bo mira cup, boter. Diferente papel. Mond awo ki fe den mond kape bina moda oki ta tur dia bo di piki. Sea, bo ta haña mond kape ku tur esei. Kon ah bo ta sinti bo yega anto bo ke ruim op? Bo ta haña ta kos ku ku mester sosodé na un tereno? No, eigenlijk na un tereno no mester sosodé, ma bisa kada ekipo mester a responsabel. Bo komprende? Pasobra ora ku Randy kabe usa e tereno, Randy wak, oke, nan a piki cup, wak kiko kua e otro ekipo, si Randy no konta dje tambe, nos tur tin yuda. Pa pasobra ta bosnan a us'é. Anto ami tambe t'ei, pero pa kon nan chikí por ta e kuerpo bula bai, bo no ta bai te pa bo ai otro banda nivel, mi me pasa. Ya, pero. Pero no mester ta asina. E no mester ta asina. Bo komprendé? Pero awor, Indio su trabou na In de Bon ta kuminsá ki ora, kaba ki ora? Normalmente e orario di gobièrnu mitar di ocho i meinta pa sinku ora i chatardi. Sí. Pero pa esnan ka den kantor ku kuné, pero na terenonan bon bon bo bai kere e koi anto kiko a pasa ami tur hende dor ku mi gusta e trabou mi ta gaña bo fe dia mi a kuminsá 2006 mi gusta e trabou aki anto bo mira mi a gradisí Dios tambe danki ku mi a lanta trempan mi a yama tata danki pa e na mi bida salú bo sa pa mi ora mi lanta kuater ora di marugá mi a lanta mi a sinta den mi balkon rendi. Refrigá mi me trankil, ka mi bai dal mi baño, buta mi awa keinta, dal mi te ku lamunchi, 20 pa 5, ora pa 5 ne mi a sali na pia, pasobra mi a bisa muchu mas den outo, mi a kana na pia, foi mi ka bai te playa pariba kamin ku tur e outonan para den kurai. Ainan mi a kohe outo sin komi yama primi bel, tin security den kura. Pero e kanamento na pia ta pa e kondishon, wak e peso ku tur e den movishon. Sirkulashon di sanger. Ma e injo ta hasi deporte si. Bo como den mercado di Recreativo, si, si. Paso bo a sinta mucho den auto bula baki, subi ki, bula paso mecana tu meinta masha dushi me, koe dushi ren meinta, anto ren esaki ka mas dushi ora ku bo a traha meinta mi hasi mi trabou no masha dushi me, kon di dia abri asina aki me sali sinku ora mi koe auto tin ora kuater pa sinku me. Mi a kohe pick up trabou, mi a yega stadion. P'esei mi a sali yega na Malia. Saka bari shushi. Mi tin un skema di Selibon ku mi a tene kuenta kada kancha ki dia, ki ora, ku mi no sa kon. Troka pasa mitad di seis pa nan bai kohe den kaya trempan. Anto mi saka e bari shushi, laba e bañonan, wak ku nan ta limpi, laba nan, limpia nan, pone papel di wc, kambia e saku, bira man, wak e kleikamernan. Asiki despues mi dje nan mi a sali mi a bai Johan Cruijff Court. Bira man tin shushi nan benta cup kico cua mon capi benta abou di mi tin e man. Man man si si anto man artificial. Coreco pa cana piki cu nan. A bisti mi handschoen cu mi cu nan mi tin mi saki plastic mi cu nan asina ta tin ora tin foyonan di palo cay mi tin mi machine mi blower grandi bisti den mi lomba supla supla e tereno supla cu nan shushi nan hala nan den hoki bari nan trrrr ke menti mi ainda kibra asina ki mi a pasa por ta mi bisa bo pa. Ongeveer mitad di dies, dies ora mi ainda mi tin tur tereno caba cu mi a pasa full. Mi a sali di Johan Cruijff bay La Sonrisa, La Sonrisa mi a bay Elion, Elion mi a bay Little League, Little League mi a bay awor ki Rudy Busa monta den funcion pasobra na den renovacion. Despues mi a sigui Chio Semeler, ayina Noord Saliña mi. Anto un be pa siman o te dos be mi por hinca Rincon tambe, so mi tin bay Rincon tambe. Mi tin e stadion di Rincon. Ora ku e matanan krese na e gymzaal, bo bai kòrta, kòrta ku nan un tiki. Ke mester un tarea basta fuerte bo tin di tur e mainta di pasa hasi tur e partinan. Anto Hopi hende ta komprendé Korekto, bo a Ando mira injo move den un Hopi pick-up hende bai a bisa ku e rendi ku injo kore keiru den outo di gobièrnu, pero nan ta mira ora injo sali fe sinku ora i meinta. Si, Bo anto komprendé? anto e parti di sendemento di lus di terenonan, kon esei tin ka den otro? Korekto, ora mi bai kas mèrdia. Tin ora mi yega kamer di e manera e anime a kore buska mi, bai bin tin ora bo nan yami paso mi tin pasa na e terenonan, tin ora mi tin bin sinta na stadion tras skema, ma tras skema pa teamnan di softball, Pa um, futbol, wanneer Ja, yeah, sí. di Elion, Elion, ja. Zijn riba já sabra. Zijn die veterano nan tambe. Training nan de equipo nan. Correcto, tin tra sinta, tra tu reconecta, vai ma bume, danki be map ku na bume mira ku yenge ta. Nós também riba parte de Ah, mapa. assim. Sí, sí. Assim não consegui. Usa tu re trabalho, anto a tarde que te passa ku normal tem hora assim, minti mancha coisa assim, mas vai sossegar. Haal de microfoon, die kan zeker wel. Sim, mas vai sossegar. No, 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 no. Mas vai sossegar. Ora me cabe sossegar per dia, passou. Koffie of oude? Ah, no, me, net net me dá aqui, danke Felícia. Niet oude, niet Não, A mim tem que é um mas água. come bebe tu coque. Sim. Mas come bebe bom, mas come fedia só. Opengezet. Ja, vou Sim, sim. Um glacial também é bom se pilo. Bom. Sim, então, você ora me ia casa, me dormir aí, me tingo sossegar, se eu me fio só bula. Mas sossegar merdia, mas cabe come, mas lek O senhor não laga o sossegase? Sim, sim, de meia senhora na trabalho, bom, mas agora, bom, mira, tá na airport, caminho botar aí. Aí lá em horário. Tem horário, né? Oh, meneer, en toen met sossegar in mijn sofa. Ora mi landa eigenlijk na tra um schema para mim, tempo que o Peter tava tá even. Com merdia, mas vai sossegar, então em vez de 4 horas não comer a 8 horas, né? Ah, correto. E a trana à noite. Noite. Ja, passando bem de luz. E se a mim tá com mopi hora extra, passou agora não dá pago overtime, mas tá em back Back, sim. sim, sim. Mas ainda tá em back. Então tem hora assim comida em trás que mas vai acaba tra à noite, mas ainda tá em back. Yeah. Yeah. Se me landa bisa, ok, amanhã me cansado, né? Amanhã me cantor me algo, não que te feita em back hora não comi entrega. bom. Que minha mãe me É tá recompensa. bom bem. em cada um outro de tal maneira. Correto. Passou maneira hora tem softball também com futebol na weekend, tem noite lá. Riba jaluna é aquilo normal, mas é meio dia livre. Sim. Pero dorgo jaluna tem que saque bari sushi não. Então mas vai trame ainda, então eu me bem, então mas me imitar dia é hora. Mas me imitar dia. Danke, danke na piloto. Sim. Assim né vai. A me maak me ma experiência o biaro me tá no velde bala na tá treino of me mesmo tungando bala. Injo tá chega, ora chega de paga luz. Sim. Injo tá chega, se tá pague coisa aí, com um laga tu rende dentro escuro aí, então dá grito, ora chega. Sim. Vim pan outro bia. Você é você é você é parte passou. E é uma comissão novo novo, agora bom tá tem uma temporada com tá tem controle. Luz na sende vai ter noite lá aqui qua. Na 2016 nós só começar bem que com a back, a pone com a boi controle talura para talura assim, então. Ora me chega você é você de um momento ngai cooperativo. Me gusta cooperar, pero ora me cooperar, não tá cooperar com me back. Yes. Ante ora meeting começa vai um tique straight para mim bisa não, tem que mas cooperar com Randy. Randy bisa me amo injo feito trampar, mas não me de 5 minutos, mano. Pero de injo ba experiencia ku ora ku laga bisa si um equipo tem que trein 8 horas. Então, você chega, sabe, você chega, tem que ready meia hora pro meio, Correto. 20 minutos pro meio, Sim. acender a luz. Vai chegar a experiência e chega, acender luz, então a equipe não tem. Ata bugu nem, sigu sigu. Antona chega, despe hora, antona que saco. Hora que hora chega, me tem vai meia hora mais com não. Sim. Ainda vai, pessoal, agora bom, ora me cabaré, é tarefa mais grande com me tinta, ora me começa a apagar a luz. 10 horas, me chega turvel 10 horas, tem caminho cai um espelho matando. Sim. Anto que capaz, ora da tem metade de sum, a bater me quarta de sum, me cabe passando, me passa tudo, vela quando lá com luz não pagar, passou tem hora, tem cooperar com ah, não, gente, não, não, não acaba no meio, dá o paguei, maneira. Ah, você se ajudar-me, ah, você neto na hora, você me tem que, mas nem me acaba, mas paguei será caixa pau. Sim. Então me põe a chance, vai outro terreno na pero tem hora, na bisa me na me paguei, Mas não anda para quê? mas chega, um foi bem na la sorisa, na cabe uma, pero na, mas como de na que sinta reunir com o wega bike qua, na sinta tu nem depois dar na que papo pero luz santo acende. Sim. Andor me chega na paga na na raiva, só me di lá que luz acende para na sinta Sim, pa. cabe pa. Pero ainda vai, vou como de andor vou ter sim. O chupado, tá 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 você apaga corrente então, você com. Pero anda mira é cansancio de fema ainda 5 horas e madrugada, injo riba pia, chega até dia sono Pero mi mi também wape cansancio, me é é é realidade para nós, pessoal. É sem nan de balanço com nós apague, tá nós apague corrente, então mas pessoal, nós me se cuide, não me se wake, wa bisa ok, vamos vai gasto. Sim. Passou agora, bom, ora não vai começar a cobrar para terreno aqui. Se tu rende, me se compra kart rende, mas nós tinha planeado o que para despejar, vai comprar kart, sai paga bom. Renin ta cumpre kendo bay sinta reuni laga e luz keda sende. Mane ke caba rende pa ke? Paso bo sa cu ta bo sen. Bo como ne anto bo piende no ta wak e parti no ta pa mi paso mi ta bo bisa ki mi tin cune. Ki tin cune ami ke mak mi por ta pa un descuido luz a pasa casi henter anochi sende den pasado. Bo como ne anto mane awoki awoki rende mi mira e e situacion cu tin e problema awoki na Elion. Na Elion si. Switch a kima. Nos a mira koe paso a laga luznan keda sende, no ke sinta no ke papia, switch a kima, mi mester lo bai kore henter un gabei gai pa no dreche pa buta koriente. Awor den e kaso ke ken ta drecha parti ei? Abo mes ta yega kambia switch of bo tin bai wak elektrishèn? Si, esei esei nos tin bai, ok esun ku a elektrishèn e tin manda su oferta e bin wak e trabou, Mi sa tene kima kobra tantu pa mi dreché. Pan pa e manda su oferta pa bai kantor hopi hende tampoco un sa e procesonan. Kon pa nan gana si E konektura bai tara mane hopi bia e limpiesanan tambe di tereno hende na rabia paso gobierno a tara aki pero e kone tin un proceso rendi ku ora ke koe yega na kantor di Indebon e sekretario tin drechi papel pa esun ka hefe bin firm'é despues mi tin bai samenleving zorg kuné. Pa e tres hende firma na samenlevingszorg. Tin ora bo yega na den reunion, esun tei, esun a bai Hulanda, e kiko, bin bek. E e drumi tres siman of de por lo menos un siman ota cuanto dia einan. Prome ke sigui bai. Ora ke yega financia, nan mester haña esun e e mucha muhé den kantor mester bolbe bin traha e papel, e advies, pa despues ora ke haña e opdrachtbrief, ku rende haña ok, ku rende por hasi trabou, anto e ora e bai. Anto tin ora bo haña bo ku tin hende yega hasi trabou, nan ke esei mesora. Anto e koe a pasa diferente bia rende ku Miami ku atrobe dor ku mi gusta e trabou, ta tin hende manera for mi a duna un kompania trabou, e ta un kompania chikitu. Ta e trabou a sali treshen dòler. Anto e ke esei mesora, anto e kuen di gobièrnunan kaminda ke esei mester pasa. E tara por ta un siman pa dos siman. Pasobra tin kende proseduranan korekto, no ta zomaar bèrdat, bo tin rason ei parte. Pa e semper subi kuenta. Anto e ora ei ku nan keda riba mi, keda binti na mi kas, pidi, oh mi incho kompania chiki mi ta, mi mester di esei. A lo largo mi tin bai, saka esei for mi kuenta, paga nan, ban pa mi yama finansia, bisa e señora no, esei ku mester pas'é p'e no pas'é paso mi mes a pag'é kaba, anto despues ban pa bolbe hasi otro un proseso. Pa e sèn ku mi solo bai pa Renny pa wak kon nan te pone den mi kuenta paso mi haña opdracht di gobièrnu pa mi pag'é fe mi sèn. Paso e pone destiná pa Renny kaba. Tur e koné mi a kore den. Nos ta mira ku Injo, nos amigu Injo ki ta un tarea basta fuerte e tin den In de Bon ku In de Bon ta instituto ku ta atendé ku kanchanan òf ku partinan di deporte di Boneiru, foral e parti hubenil tambe no na Weganan eskolar, tin tur e partinan ta wòrdu koordiná dor di In de Bon. In de Bon, Nos komo den In de Bon tin un hefe nobo tambe por aki. Sí, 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 Terence de Jong. Terence de Jong, tremendo, un muchacho, un bon amigo di mi tambe, mi konosé pa basta aña. Ta kontentu ku ora bo mira nos hóbennan ta yega na tal posishonnan asina i ta e meresé e posishon tambe pasobra ta un hende ku a hasi deporte na nivelnan altu, Na Merka, sigur, na Merka, sí. Anto, Anto tanto e como Peter tambe haci bon trabou. Ten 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 un madrente tambe ta Francis Wanga ta hefe ke meni. Tur tres cu mama cu cune completo. Nan ta Bon trabou. completo. Anto ma ma contento so nan tur a reconoce mi trabou tambe cu mi haci. Awel ta net n'e parti ey nos ta yega. Ami ta un persona mi conoce Injo den e caso aki mi sa dje trabounan duro cu bo ta haci. Cuanto bia yama Injo na telefon en contesta pero Injo no ta keda sin contest yama back si esey si mi tin cu bisa. E ta yama bia pa wak ta pakiko bo a yam'é. Anto hopi bia ta pa nos pa nos den e kaso aki traha un afsprak òf pa nos reservá un tereno pa wak. Anto tin bia nos a tende e palabra tur tereno tur kos ta yen i nos a yega na e idea den e kaso aki huntu ku Obi Winklar un primito Obi. Robert Winklaar, Nos a yega un dia, un partido ku amistoso, nos ta tin mester di tereno. Anto, nos a hinka un kos den otro. Bo a yama mi, bin kontestá, bo a bin stadio, bo a yama mi, bo a yama mi riba kaya. Bo a yama bo riba kaya, den Movishon. Para mesora ku e mi agenda mesora. Sí, saka su agenda, buta mesora, di mi tin tal fecha pa bo. Ta diesnuebe di novèmber, bo a duna nos e fecha ei. Anto sin sabiendo kiko lo bay pasa e dia ey. Pero aynan boso koe mi di sorpresa bon. Sí, konta nos un parti di esey bon experiencia ke parti. Sí, no, no, aynan na berdad ora ku bo para mi enton mi bisa wak kon Randy a pidi mi un tereno ta pe un a kon mi di ok pasobra dor ku riba djasabra a druk. Ok, riba djabièrnè e ta bon, ok, no tin problema. Bai pira man, pasobra e dia ku bo ta kebra, Bluma reservá ka. Mi di no, e djabièrnè ki mi tin, pero e otro. Ok, bon, ta nada, duna mi. Mi a reserv'é. Despues un par di dia asina aki, mi a kòrda Randy ku ora e yega na stadion e di ku mi, Amo, mi tin un kobon pa bo. Mi di ok, e di, no ta bai dediká e kos, no ta, mi kopa injo. Mi di, ai no, wega bo hasi. E di, wega bo hasi. Mi wòri ke kopa, so mi di bo hasi wega, bo sa. Ai despues dia bai, despues nan yama mi, Randy, no, awor bo tin bin ku Bachi, ku Kiko. Mi di, e, e, anto prome mi a tin pensa yega sende lusnan, prepara ku nan. Ami a bai pasobra ta bo sa hunga kon. Ora bo yega ami a bin bek. Lugar nan di, no, Indio mester tei. Pensa ke mi a mira ku a kuminsa bai den grandi, bai den grandi. Despues mi ta kòrda un hende yama mi di Samenlevingszorg puntra mi mi nòmber ku mi fam. E koka mi straño no, despues mi di no. Di no, ki ki espera di no, ta ta pe mi keda pensa pensa espera mi wòri mas lugar ora mi a yega den stadion ma mi mira Obi danki na Obi tambe hòmber ora Obi saka e plakat fe den tas kiko rende drenta kiko nan pandushi juice kiko mi di no ku ke bira un kos serio anto bo sa mi keda manera anto e kasá di mi men por a keda un poko di ya. E bon si ku nan a balorá bo fe woki paso honrá bo paso bo mes sa tin ora ta ora ku tin su ose nan bisa basa un kopa hende so e ta bon trato E ta bon e trato. ora e lat kaba bo komprende No, e idea ku nos a bin kuné di ta e idea entre ami ku Obi ora nos a bai plania e wega un wega ku un wega di training entre dos ekipo di FFB anto nos kier a dun'é un toke spesial. Pasobra nos tur dos ta balorá e trabou ku abo ta ta ku bo ta hasiendo na e kanchanan. Anto nos di ban hasiel algu spesial. Anto den e kaso aki ban hora un persona ku ta hasi algu den e parti deporte, anke Injo no ta hasi deporte, pero Injo ta zòrg pa e terenonan ta available si pa tur tin por hasi uso di nan. Anto nos a yega na e idea, nos di nos ta yam'el e Kopa. Indio, pa e gradisimentu pa e trabou ku bo ta hasi i a fasilitá nos tambe e dia ei pa nos por a tre hasi e e parti ei e hunga e partido amistoso ei kaminda nos a trese Bosi Boneiru tambe serka pa a a a transmití e partido ei. Nos a hasiel ku hopi plaser i di un forma chikitu grandi i asina komo ta bisa e partido nos a dedik'é na bo persona bo tabata tei abo mes bo koleganan tambe tabata tei bo ta tin Chio presente bo ta tin bo hefe tambe presente e sekretaria e sekretaria nos tin persona na liña. Mi tin Alipio. Bon tardi, con ta bai? Ay, ay, ay. Saludo, Alipio, con ta chiquito. Un chiquito mas aki. Nos tin un chiquito den studio, un chiquito na liña. Bon comprende, no? Ah, Randy, a mi prome, prome cosa lo mi ke bisa, lo mi ke felicita tanto Randy y tanto Obi pa e locual cu boso nan haci pa pa Indio. Ami ta masha contento pa e locual cu cu boso a haci, pasobra ami conoce Indio bon, mi a anda cu Indio hopi den deporte, la bisa na stadion etc etc nan, pero semper Indio a coopera cu mi y ami semper mi a coopera cu Indio, specialmente na na momentonan di luz, pero ta un bia so al bin un fayo caminda tabatin mal Komprendementu òf mal komunikashon ta tin esei a pasa i no a pasa nunka mas. Un kos si mi ta ripará, kaminda indio e ta traha muchu, kaminda e tin un hende so pa yud'é, kaminda ku ta Chano tambe ta hasi un bon trabou. Segun ami mester un hende spesialmente pa atendé ku e tereno na stadion na momentu si nan un yerba krese a kit'é mesora. Pasobra ami ta haña imposibel pa dos hende so pa la bisa anke kiko nan ke papia pa mantene e e stadion ai y fuera e otro lugarnan pafó. Injo mi ta contento caminda un bia mas mi ta contento caminda cu nan a reconoce bo y duna bo e balor cu abo tin. Danki, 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 Blachi. Injo, pabien y sigui dal bay asina. Ok, ayo. Bon. Danki. Ese ta Alipio. No, no, berdad, berdad. Alipio tambe coopera cu mi cu cubo. Tin ora bisa mi Injo, mi mes yuda bo paga luz, kiko, cada be con e, ah. Injo bo tin un tereno, ah no kiko aki, no, bo sa, un be, e por yama mi kuat sinku bia, anto tin ora tin sierto kona mi ku mi no ta na altura, ku ta bro chiki yama mi, Injo, bo tene tal tal kos, tal tal kos den reunion, ah tin ta, no, mi no ta na altura mes, tin ora FB yega bo mes nan ku nan. Fra, No, mi ta na altura mes. Si bro chikin ta pone mi na altura, mi sa. Bon, den e kaso ke el a menshoná nòmber di, nos bin bèk, el a menshoná nòmber di Chano tambe, ta bosan dos ta e parti ku ta atendé den nos tin ku duna elogio tambe na Chano tambe, ku ta bosan dos ta e dosnan ku ta tene terenonan nòrdu, pasa den otronan, wak nan tur, pero Chano tambe di su banda, nos sa ke si ta unu ku ta lidiá hopi mas den e parti deporte, riba tereno, e ta train, nos sa ke ta train unan tambe, e ta train ekiponan grandi, mi mes a train bou di Chano, ku ora e tabata ta coach di Uruguay. Asina ei. Sí, sí, como laga, mane cada quien tin nan trabou, mane Chano sa su tarea, ami sa mi tarea, mane ami a hasi mi kopo sodor ku mi a sali trempan. Mane, den, den, den bo kaso, abo tin un tarea, Chano tin un tarea. Kua ta e tarea ku Chano ta karga? Mane Chano mas tantu e kòrta e yerbanan ku mata ke konei. Boso ta enkargá ke parti di bari e terenonan di yerba? Esei tambe nos tabata ta hasié, pero ki ta pasa nunka un no tabata tin un mashin Adekuá pa a hasi e trabou. Anto nos tabata huur via Lando. Anto bo mes sa mal komandamentu atrobe, a tarda ku e pago, ku kiko, despues nos haña mashin, awor ku ya a bai haña mashin, pero mi a komand'é ku ta Jerry a bai atendé ke asuntu. So ta kina a keda despues. Fe despues cedré bo nan a keda manera basta aña sin peña sin haci nada ma laatste ki no tin dos aña cu ta haciendo nos a bolbe cuminsa peña pero ya bo mes sa. Den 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 bo caso awor aki si bo tin cu mira kico bo ta kere te toolsnan cu abo mester pa bo duna mion trabou na e terenonan. Bon ya e tools awor na modo di bisa p'e mion trabou no mester mas beheerd. Esei ta e trabou, esei. Te mannenkracht. Sí, ku no hay mas beheerder, anto e ora bo por hasi hopi, anto bo sa ku na kada tereno bo tin hende ocho ora. Paso e pasa ku bo a kore pasa manera no pasa asi tal pida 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 koi, e ta bai pasobra bo bin a bira mas hopi. Manera tin ora bo ta mi a pasa piki shushi, cha no pasa kòrta ki ki ki, ora nos bole bin bèk pasobra ta no dos so, pasobra bo bai. Bo tin bai full rondo. Anto tin ora bo haña bo sinka kompanianan den laga nan pasa bobcat kiko kua ainda mas bo tin bole bai kontrola e trabou tambe mi tin bai kontrola e trabou feedback ku kantor pa kantor feedback ku finansia bisa ey tene ki rende keda kla mi tin saka potret kon shusha tereno ta ta kon rende limpi'e anto ora mi feedback ku kantor pa nan por mande anto e finansia bai buta e sèn nan pasobra den prome nan e hopi aña pasada tin hende ku ta haña sèn E trabou no ta wòrdu hasi. Oke mester konta tin kòntròl na moda di bisa. To ami tin kontrolá wak ora ku Randy hasi e trabou, ku Randy hasi e bon. Oke, yama, saka potret, oke, e tin trabou aki, asina e keda ta yen sumpia, asina kila keda, Randy kla, e sean bo subi su kuenta. Oke, mi tur kuné, bo tin hinka bo trabou den otro nèchi, pero e bai. Pasobra ami. Mi ta mira ke ta un cansancio pa eso ya, ma kere dor ku mi gusta e trabou. Injo, bo sa no ta un placer conversa ku bo. E e e habri e ku bo ta ha, bo ta papia, bo ta trece cos ta manera ku bo tin e e e e zwaai, bo conoce e terenonan tur den bo planta y man, bo conoce bo tarea tambe na e terenonan tambe den bo planta y man. Como laga ni na mami mi sa dun coma, ni tin ora rendi, hasta mi tin ora mi tuma vakantie, den mi vakantie. Mi a kore ku mi bòshi yabi, tin ora mi sa bai koe mi jòb riba trùk, ku mi bòshi yabi mi a pasa abri kashi korent tòg ku tin sende, mi injo, mi a sende lus mi a hasi kiko paso ke mi a di den mi fakansi mi a hasié tòg. No sin tio Eddie. Tio Eddie. Tio Eddie Christian. Bai gana konta. E injo andaba. Si, tio Mister Uri. Oye, mi ta skucha bo sa manera Rene ka bisa pero bo sa di kon, Rene bo sa di kon injo papia asina ei? Sí. Aso e gai un gai limpi. E gai allí no, e loke que ta bisabo ta berdad. Ande dingo ne ku e berdad ta pica nyun caminda. Ta sina ta y ta e trabou que ta ta sina mester wordo hacer. Si nos tur duna anke 60% mane incho ta duna riba tereno di di futbol de casanskera di futbol deporte sigur sigur mi ta bisabo nos ta crece bira grandi. Pasobra ta asina mester ta. Nos tin poko hende den futbòl nan ke ka pretendé yen kos, pero ku mi ta bisa nan ta poko porko. Mi ta menshoná e palabra porko, paso ta ami ta kere manera nan ta, nan ta kuida kos di kunta di nan, kos ka di nos tur. Na nan kaso tristu pa nan. E ta sorry ku nan tin ki duru bisa pero asina e ta. Danki. Esaki ta aki. Bon, esei ta Tio Eddie Christian. Correcto, correcto. Bala ba ba le hace landamento cerca. Ah, como laga? Sí? Ma le hace ka dje na Sunset Beach. Na Sunset Beach. Eh, tempo tempo mi ta bai school Rincon, mi ta bini. Amo mi ta di miedo. Dikon? Amo mi di miedo bula na awa, mesa bula bula ta pusha mi mesa. So segun mi ku mi bai boy mi ta bien riba ma. Pero mi tei mi tei mi tei paso si Aparte quiero di awo taki, awo ki mi mi por hasi algo mas ke ta den plat. Den Bo plat. comprende? Mi ta Bo ta bai- rema- bo ta rema Sí. ku pal di Lucifer. Bo comprende? Mi ta bai mas leu ku mi pia nan ta yega pero mi tei. Mi tei. Danki Eddie Eddie danki danki. Asina, um, bo mester mira elogio nan ta bin di parti di hende nan den Correcto. comunidad. Nan sa di e trabou ku bo ta Ah, haciendo hopi hende, hopi pa hende sa. Indebon, anto bo ta haciendo e manera bo mester bisa ku hopi dedicacion, ku hopi amor. Ami tambe ta bisa mara tin hopi trabou mas manera abo sini ku ta tin amor pa nan trabou. Sí, sí, no, pero e koe anto bo sa rende, bo sa tin ora koe den bu, mane lazo ki me, tu camina ora no, ami ku mi kasá sali por ta nos bai playa, bai un camina, bo sa ami no sa ke men guardando e auto di trabou, ma coriendo ku mi auto, ma bisa ok, ban nos a bai sinta come na un restaurant. Bayendo asina aki, ke men gewoon mi auto a bai, mi mester pasa na e tereno na wak ku tur cosa ok, ma drenta pasa e Leon, bole kore pasa stadion, tin ora no pasa nochi lat mi kabi come fi restaurant, dies or por ta ene na yuda mi, nan a paga e luz ku tur ko, pero tin ene sali ultimo laga e porta abri. Abri. No tin bole lora bai stadion, ma mi sera e porta, of tin ora ku mi kasa mi ariba kaya bisa mi, bo sa pa mi no bin lanta of e soño. Mi mes a sera e porta pa bo nan a bai laga e porta stadion abri of nan a bai laga lus sende e mes drenta paga nan su mas siñe tambe ma mustr'e ora ke ta bai ku mi pasobra mi sa por ta un dia mi por bira malu un koke huntu ku mi e sa kiko e por hasi bo komprende anto e sa hopi su e bai ku mi atardi ke mi hende tin ora tambe duna mi un man ke riba kaya ke biniendo kaya bisa mi ah mi a pasa stadion porta ta abri tur lus a sende mi mes drenta paga nan ma sera e porta. Unda si ke bin bisa mi tin bole sali fi kas. Tremendo. Anto e trabou bai, e bai. Tremendo, e parti voluntario, cooperacion, sosten. Correcto, e kasá Ta bin di tambe. parti di bo kasá tambe completo. E tambe Mi ta de. kere sigur pasobra djabièrnè na stadion E m'a mira e tabata ta asina entusiasmá, hopi Correcto. kontentu pa loke ku a wòrdu hasi pa Injo e Correcto, momento ei. Ta importante e nòmbernan ta ken ta tras e tur nan sa pero den e kaso aki loke ku a wòrdu hasi pa abo. I un par a fluit nos tambe ku dado momento Injo su gemoed tabata ta asina haltu pero e no a yora na stadion pero el a yega kasi el a basta roi. Ta berdad ku Sí, sí, mi a yora tin ki so mi mi for wak wak mi tu hende real mi ta gaña mi for wak nada bek di un hende mas hasi koko mi ta hasié pa broma ni pa nada pasobra mi bisa ta ami ami sa come tra pero bo sa ora mi a lanta mi ainda ora mi a yega kas e anochi marugai mi a lanta mi a mira e ko pasobra mi a koloke mi a mira e plakat nechi bo sa mi a wena ku mi bisa mi mi pensa ku Randy ku Obi por hasi un ko pero hopi bon hopi bon hopi danki danki na e team di Ariba Peru e team di Estrella ku a koperá bo sa hopi danki na nan tin ora tambe kada bes mi feedback ku Obi tempu ku ta traina otro ekipo lusnan kima. Nan mester bin train na playa, sea Vespa of Real Rincon, nan ta yama mi, Inchi ki bo por hasi pa no? E trabou awe no ta fácil, mi tin bay sinta, wak kua team no ta train, si nan tin hopi hende hinka den saka fome ku ayera. Problema, luz a sena e Leon, Rico yama mi, Flamingo, ok, no, Estrella no ta train, ok, hinka nan na stadion na lugar Estrella, Vitesse, asina, ke meni? Hinka saka yama kiko, anto awor ki trabou ta mi bezig pa mi haña un telefon, so tur ku ne mes nan ku mi me. Pero ami ta bai wòri pa e konei pasobra ami a wòri pa e trabou wòru hasi. Sí, sí. Mi ta wòri pa sèn, pa nada. Pasobra wak, tur e konon ku mi hasi ta un salario mi tin. Pero p'esei mi sa, bo mester bira riku ni kos. Ta gewoon bo mester por atendé ku e sèn anto hasi e trabou. Ami hasié di kurason, mi ta hasié pa sèn ni pa nada. Ok, Injo, nos ta yegando na e ora ta yegando, nos ta yega na e parti final. Mira, e ora bai lié, ora bo ta, ora bo ta kòmbersá di kurason. Ora ta kore masha lié mes. Mensahe of kita plannan ku Injo tin, mensahe pa e deportistanan, futbolistanan. Oye, mi mensahe ta pa tur deportista ku a hasi uso di tur e terenonan pa yuda, kuida, mantené, tene nan limpi. Bo mira un keup, un kobo pasa kue, pint'é, bo sa. Tene yuda tene limpi anto ta huntu nos a cuida tur facilidadnan deportivo. Nos tin un yamada ta drentando aki, nos wak ku ta un persona ku ta bai den aire. Tardi. Bon tardi. Oyente bo ta den aire? Hallo. Bai den aire, sí. Sí, um, sí, ah, llegando na parte final, nos vai rewa aqui com nosso llamada linha, no, a llamada vai. Um, sí, Injo, danki pa taba tata un rato junto con nos. Correcto. Den eh, deporte. Danki na abo dame, danki na abo. Kamire, y danki na mi na jefe nan, ku mi colega nan tur. Kon como colega nan tur a tuma e parte? Hopi bon, hopi bon, nan hopi bon. Hopi bon comentario. Danki na tur mi colega nan tambe. Ok, nos tin nos tin un llamada den pito aki. Llamada, bo ta ultimo. Llamada, bo ta den aire? Injo. Aha. Un pregunta, kon a pare e lusnan di Elo Flores? Nan a keda kla? Si, e lu. Anto Renny pabien pa dal un pelai. Toro. Oh. Si, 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 e, e lusnan kla. Ta solamente so um, web mester bin buta koriente, anto ora mi kaba aki, mi mester bolbe bai kontrolá parti meinta mi a bai na no bin kai buta koriente riba e kashi, pa despues mi a di eigenlijk foi djaluna pero mi a komende por ta web tin un skema e druk e kiku djaluna nan a bisa mi nan bin ayera mi a keda stand by nada awe troy mi a bole yama no keda riba nan nan a primiti mi pa awe si nan buta e koriente buta nan tin bute. Injo, den pitu, mi a lubida, tin esaki, mi a komprende ku Mirando ku covid nan a subi, Korekto. tin un algu ku a sosode ku parti terenonan aki, desishonnan ku tin ku kai òf ta tuma pa ku sendement di lus, pagament di lus, uso di tereno. Bo sa Randy, pa colmo ta awe mi a mira ke kos a subi, mi a kere djespey merdia aki tambe, ora mi kabi tira un check na e terenonan, lo mi tin bai un reunion ku Chio, ku Shanti, ku Terrence pa nos bai wak Ki desishon bai tuma na e parti na e tereno? Plus ta bai saka un karta tambe pa tur prensa, pa tur radio ku korant, pasa e dianan ku manera tur aña nos a hasi ora ku e lus paga, nos a paga e lus pa dos siman, tres siman, pa por sosega tur hende rus bai hasi nan ku nan fin ai. E siman di Pasku ke men pa dia diesun di desèmber lo ta bai ta ultimo, anto dia ocho nos a sende lusnan bèk. Ke men ora pa e siman di Pasku, e siman di Aña Nobo, tin e promé siman di aña, tur hende kuminsá traha prepará, anto e e siguiente siman. E trabou aki ta straño, no? Nos ta yega den temporada di Pasku, kaminda lusnan mester wòrdu sendé, pero esakinan ta wòrdu pagá. Bo komende? Anto despues di tres rei, kiko rei, lusnan ta sende bèk. No, bo mester sa, esakinan dor ku nan manda muchu klaridat, anto pa bo sende sin kolónan. Ok, Esnan ku Injo. basi bonita. Danki, Randy. Danki. Danki, Un placer di conversa cu bo. Danki, no, piloto tambe. Sí, sigui ke bon trabou. Um, nos ta tin Injo Ras den nos programa, awe un conversacion ameno, hopi tremendo. Nos ta bai cera. Danki pa sigui nos. Um, mañan Erika ta ei, ami ta ei back djabierne. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, su, su Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròl kwas, nan tin blòk kwas, nan tin kwashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bania der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real caminda semper bai bo ta un ganador Loteria Spavo Real ruman bo tin pensa di purba suerte awe masha dia cruz ta bou mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad ke mesun smak ke mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real suerte pa awe na nomber di Loteria Spavo Real. E pòmp stashon Rincon pa bo ta trankil, pòmp stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na pòmp stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp stashon Rincon pa bo ta super trankil, ta na pòmp stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kwiter pa tur heavy equipment na kwiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwiter, kwiter, kwiter. Nan tin porta y ventana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y ventana di aluminium ta na kwiter bo mester ta. Kwiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal pa furba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta recibi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubidá nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Batun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mesa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moksi moksi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di diesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu. Nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca. Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Marca. Bomba nobo ke mandalo, bomba nobo ke sutalo, bomba nobo ke mandalo eh. Bomba nobo ke mandalo, bomba nobo ke sutalo, bomba nobo ke mandalo eh. Bomba nobo sinta mayo, sinta mayo, sinta mayo. Bomba nobo sinta mayo, sinta mayo, sinta mayo. Bomba nobo sinta mayo, sinta mayo, manda mayo. Bomba nobo sinta mayo, sinta mayo, manda mayo. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe a mi ta safe, mi ta chepe. Tur caminda, ta swipe. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e containernan di sushi na nos beachnan, pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Container bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, container hel pa glas i container blou pa karton. E container shinishi di heru ta pa carbon. Separando e sushinan na beach, nos ta haci e parti di reciclahe mas facil pa Selibon por procesa esakinan y alabes aporta na e reto pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Danki pa a skucha nos, boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta desea boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 24 di november. Awe nos tin cu cuminsa nos programa anunciando e tristo noticia cu un amigo di hopi tempo di nos a bay laga nos awe den un edad relativamente hoben. Ta trata di Tico Magdalena. Esunnan ku a konosé Tico ku su kantor di seguro den Kaya Piet Silié, si mi ta ekiboká. Si, Kaya Piet Silié. E tabata tin su kantor di seguro. A move hopi riba nos isla. Un persona ku semper tabata kere den su mes forsa di naturalesa. N ta gusta bai dòkter, n ta gusta den henter e asuntunan. El a Eigenlijk nos nos ta ta duel nos un tiki pasobra el a pidi pa na varios okashon pa e drenta òf traha un programa kuné riba henter e asuntu di covid i ami ta esun ku a want'é un tiki pasobra mi di mi no sa ki eksperensia Tico tin pa bin splika ni ekspertisio pa splika dikon covid ta robes òf etsetera. Un tiki duele. Mi no a tende ta kiko e ta bisa. Pero awe el a bai laga nos. Mi ke desea forsa na tur su rumannan, su famia, su yunan. Tin un yu akinan, toch? Dos yu, dos yu akinan. Dos yu akinan. Forsa na na dje, relativamente hopi el a bai laga nos. Enton semper mi ta bisa ora mi anunsia, kòrda ku ora nos ta yora ku el a bai, nos tambe tin ku sigui. No kere ku ta un privilegio di dje. Úniko kos ta ku el a bai promé ku nos. Ta un debe ku nos tur tin ku paba i ku ta ireversibel. Doló di kabes bo ta bebe paracetamol. Ora morto drenta bo no por draai e bèk. Ta bai e ta bai pa bo kabes. Ku dia bo nase? Dia bo nase tie ta mi ta gusta tende esei. Ora dia bo mi mama disidí òf mama no ora disidí ku ta momento di pari. E por par'é, ta par'é ta par'é pari e yu. Ok, e otro banda di e di e medaya ta, ora bo tin ku bai, bo por dre bo por bisa wanta un rato. Asina ta, e ta sigui bai. Forsa, konsuelo, esnan ku a keda atras. Shownan, nos ta sigui. Ayera nos a trese un nos a den nos programa i mi ta keda hasi así te ku djabièrnè pa purba atendé ku e tópikonan. Social den nos comunidad cu ta hopi interesante, hopi Hopi hende ke papia riba dje. Ayera nos a papia riba henter e problemátiko di pobresa etcetera. Tin bia mi ta tende hende ta yama mi bisa mi òf ta app mi bisa mi kiko ta pobresa, kiko ta laga ta pobresa. Tende e diskushon no ta bai riba esei. E diskushon ta ku tin pobresa den nos pais, den nos isla, anto e ta pa diferente motibu. Pero lòs for dje esei awe mi a topa mi amigu Ewald Abdul. No ta un invitado ku mi a bai buska trese, topa mi a top'é, mi di kuné, Ewald bo a skucha e programa ayer? E di ku mi si. E di ku mi, mi ke duna un par di pensamentu e tambe. Mi di, wèl, ban, ban, porta ta abrí, bo ta kombersá. E mester kombersá henter e programa, e ke duna un par di punto di bista ku e ta mira den su trayektoria, no solamente komo Ewald Abdul boneriano, pero Ewald Abdul tambe komo sindikalista ku a bringa pa mehoransa di kondishon di trabou di trahadó i nan famia. Anto nos bis'é bin un ratu nos ta kombersá, pasobra ayera tambe a sali dos kos, Betty i Eber Zaragoza a bisa e lanta e pueblo aki pa nan bai manifestá etcetera. E persona ku gusta manifestashon ta esun ku ta papia aki. Gusta! Den sentido si tin un bon motibu pa hasié, pakiko no? So mi ta kere den ekspreshon liber. Pero mi ta kere tambe mester ta bon organisá i mester tin un bon motibu pa hasié. Ewald, bon tardi. Te nan a keda, boso ta bay tende dikon mester tin bon motibu si òf no. Ewald, bon tardi, bon bini. Nochi, bon tardi. Danki ku por aranká bo fe kaya. Un tiki fe kaya, bes di bai bo kas, bisa bo biu rato serka mi. No, pero Franco bisa ku m'a volg e programa anto ta tin yen kos ku ta molestia mi. Debí ku ami kon ku bai bin mi ta yudando sindikalismo awor aki. E sindikato ei ta ami a yuda huntu ku algun persona mas boneriano pa a funda e sindikato ku koperashon di PUFC ku CFW di Kòrsou. Pero mi tabata tambe funshonario di Fundashon Tienda pa Konsumidó. Anto un dado momento mi ta tin kòmbersashon ku e presidente Yolanda Daflar, alaves mi tin kontakto tambe ku e trahadónan ku ta traha na fundashon ei, anto nan ta poko preokupá debí ku e situashon no ta pinta masha bon debí ku deputado òf gobièrnu di Boneiru lo ke bai trese un kambio òf reorganisashon pa loke ta Fundashon Tienda pa Konsumidó. Loke mi por bisa ku tur organisashon alaves un fundashon tin un statuto. Anto dado momento den bo statuto bo ta haña tambe un zorgcontract di locual ta e encargonan cu bo tin pa bo eherce na bienestar di e consumidornan Boneriano. Mi preocupacion ta cu segun informacionnan cu mi tin cu Jefrouw Yolanda Daflar a bisa den reunion di Eilandsraad cu a yega asina leu cu manera e ta mira e situacion financiero cu e no por cumpli cu e zorgcontract pa loke ta e e aporto financiero cu e ta hañando actualmente y cu nan a propone pa dun'e pa otro aña. 34 mil dòler pa run e fundashon. Ami por bisa ku ni esun ke ta tin ku tabata mas ku 34 no ta yega pa e ehekutá e trabounan ku fundashon ta enkargá kuné. Alaves mi ta pensa. ku gobierno den e kaso ki deputado tambe lo ta na altura di e zorgcontract i e statuto di a di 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 fundashon di fundashon tienda pa konsumidó i un dado momento nan lo a tuma un desishon ku mester bin un kambio. Igual, mi ke, mi ke, mi no ke kòrta bo den bo historia. Mi ke tòg pa e pueblo komprendé, lòs for di e kosnan tékniko ei, ta kuantu sèn e ta haña si òf no, ki balor segun bo un fundashon di konsumidó tin pa e pueblo afó relashoná ku e programa mas ayera, no? Kaminda no a bisa ku nos pueblo ta pober, tin bia bo tin ku siña un pueblo unda e tin ku kumpra òf laga e kumpra, kon e tin ku wak preis si òf no, kosnan ka kaduká. Dus ta bon pa bo splika e pueblo ke balor di e fundashon ta promé ku nos papia di e sèn. Pasobra ora bo tin e balor di e fundashon, na modo di papia sèn tin ku bin. Bon, laga mi bisa bo ku e fundashon aki kon ku bai bin mester keda pasobra e ta un protekshon pa e konsumidó boneriano. Na Boneiru aktualmente tur hende sa ku kosto di bida Ta masha karu mes na Boneiru. Tur komestibel a wòrdu oumentá. Mi tin ku bisa tambe ku tin no tin kòntròlnan ku ta wòrdu ehersé. Hopi doño di supermerkadonan a probechá di e situashon di covid diesnuebe aki i a oumentá nan preisnan. Si bo wak gas ta subi. Gasolin a subi. Koriente i awa. Koriente ku awa tambe ta bai subi. Den e programa mi ta tende ku ta bai duna un oumento na e di 10%. Anto mi ta puntra mi mes si bo wak manera aña pasá òf no aña pasá manera aña aki pa loke ta e luna di mei, yüni, yüli si mi no ta kibuká. E di tres kuartal. Kosto di bida a subi ku balente anto e forsa di kompra di e trahadó òf di e konsumidó a bai atras anto mi ta haña ku Fundashon Tienda pa Konsumidó ta tin un tarea pa zòrg pa kontrolá preisnan na Boneiru aki pa supermarketnan no abusá Pa loke ta subida di prijs anto. Ok, kiko nan ta kontrola? Prijsnan stipula pa gobierno so? Loke mi por bisa bo, nan ta trahando aktualmente ku kontrol di prijsnan di e makutu básiko ku ta konsistí di mas o ménos 65 produkto. Esei nan ta kontrola? Esei fundashon ta ehersé aktualmente, anto esei mi kier sa tin problema. di parti di gobierno cu a laga sa cu no ta e trabou ey so fundacion ta encarga Con te te cune. tambe ke bay cubo. Los for di esey m'a comprende tin bia mi m'a tende bo mes papia cu bo ta drenta den un pacus controlando e macuto bo ta mira un un producto cu outdate. El a pasa fecha. Ta bosan trabou? O bosan trabou? Sorry mi ta usa bosan. Bo no ta mas awoki. Bon ku basi e remarke ei, pa motibu ku Fundashon Tienda pa Konsumidó no tin e outorisashon pa saka ningun produkto ku a vense. E hendenan ku ta enkargá ku tin outorisashon Pa saka e produktonan ei Ta handhaven ta toezicht ku handhaving. Pero bosan ta, bos, e trabou ta di bosan ta isi pa konstatá? Tende aki, normal e trabou aki nos ta konstatá i nos tin un durante ku ami ta tei anto, pasobra na desèmber 2019 mi a bandoná Sí, sí, mi sa. Fundashon. Anto durante ku ami ta tabata einan, dor ku mi ta tin e programa tambe na radio di Fundashon pa hasi e konsumidó konsiente, nos ta tin un samenwerking ku Departamento di Toezicht ku Handhaving plus Departamento Higiéniko. Anto mi ta switch Departamento Higiéniko aden tene aki na tal supermarket, m'a konstatá tin produktonan ka vense. Ma hinka nan. Mi, mi a bai asina leu, pasobra mi no ta tin outorisashon tampoco, mi ta saka nan ku permiso di e doño di e supermarket òf e manager di e supermarket. Nos ta hinka nan den un garoshi, anto nos ta hiba nan patras den magazijn, pero nochi nunka bo no sa. Ku na momentu nos di fundashon a a bandoná e establesimentu, ku su siguiente dia mi ta bai recheck, anto ta resultá ku tin un rekoneta bèk butá den e trashet, anto nos ta avisá Higienische Dienst i nos ta haña koperashon ku nan tabata bai. Anto nan tabata ku e produktonan aki bai kuné bai tira landfill. Pero awor e proseso a kambia segun informashon ku mi tin ku Higiënische Dienst no ta saka e produktonan mas hiba landfill. Awor e enkargo ta ku si nan konstatá ku tin produkto ku a kaduká nan ta saka nan pero e doño di supermarket mes Mester hiba nan. Anto ki control riba esey? Esey mi no sa. Bon, nos ta bay busca señor, ta cual e señor di handhaven toezicht? Di di Ruba su fam ta, ta ta brandweer un tempo. E meneer ey. En todo caso, su hefe, mi ta bay busca e pepe ke por bini un programa si cu nos por splica, ta un hefe cu mi tin hopi aña of hopi tempo ta core su tras pa mi añe, mi por añe, kisas si Favel Maduro ta scuchando mi. Ku ta hefe di komunikashon, please, traha un afsprak. E ta un direktorado, e ta un empleado públiko, e ta kobra sèn ku ami ta paga komo belasting, e tin un enkargo pa kuida mi salú i kuida mi siguridat. Mi ke den e programa aki pa e papia dilanti di e mikrófono aki na pueblo ki su trabou ta, kiko nan ta hasiendo, kiko por hasi mas pa kuida salú di nos hendenan. No skonde! Si bo ta skonde, mi ta haña ku komo empleado públiko bo ta bo no ta funshonando bon. Dus, ami a pidi awe, buska mi drechi, ami ta hende ku ta ta menasá, pero mi ta bisa si, buska mi drechi, mi ke haña e hefe di Handhaven en Toezicht den e programa aki pa splika e pueblo ku ta pag'é su salario, Kiko su trabou ta? Kiko su funshon ta? Kiko su tarea ta? Ki problema e ta enkontrá riba nos isla? Kon e ta pensa pa solushoné? Des un un diskushon sano, pero e mester ta sintá mi dilanti pa e por interkambiá kuné. Awor, den tur e e parti aki den bo introdukshon, bo a bisa tur hende sa. Bo a usa e palabra tur hende sa. Wèl. Mi ta papia ku polítiko, mi ta papia ku diferente hende, pero aparentemente no tur hende sa ki e situashon ta na Boneiru. Entre otro, òf nan sa, pero nan ta skondé. Ayera den e programa a splika ampliamente ku pobresa na nos isla ta grandi. Mi a splika ampliamente ku e perspektivanan, bo mes a kaba di menshoná awor, e gasolin ta e subi, gas ta e subi, Tur kos ta e subi, mi ta mira nada ku ta yuda e komunidat pa para kontra di esei. A bini gritonan, ya, gritonan, mi ta menospresiá ora e grito, Abel Zaragoza ta bisa ban lanta, Betty ta bisa ban lanta, pueblo, e pueblo ta konsiente, abo ta bisa tur esei, pueblo ta konsiente? Norwin laga mi bisa bo franco no, diferente be e sua di mi cu yama Eddy Christian ta den bo programa y diferente be el a expresa cu tin cierto miedo ta biba bou di e pueblo boneriano. El a yama nan kobardes. El a bai un tiki maleu di a yama nan manera pa bisa. Bo tin miedu di bisa e palabra kobar? Loke mi por bisa bo, e ta un palabra grandi pa usa, bo mester tin hopi kai kai pa expres'é na radio, anto konosiendo Eddy, e ta hasié pasobra e sa, el a maka mei hopi kos kaminda el a saka su konklushon dje pueblo. I p'esei e lo a papia tambe na radio. Pero ayera ora mi a tende bo ta bisa di asuntu di Gabinete Rutte tres, kaminda bo a laga sa ku riba e situashon di pobresa na Boneiru pa loke ta e oumentonan di onderstand. Nos sinku minuut mas, sinku minuut, sinku minuut nos debe habri. Pa loke ta e oumentonan ku mester tumulá, tuma lugá entre otro di onderstand, di suèldo mínimo, di penshun di behes, ba laga sa ku Rutte a bisa of bo ta pensa ku Rutte dor ku e ta demisionario e no ke tuma un desishon ainda pasobra Kòrda bon ta foi mart ta tin un elekshon nos a Nuebe luna nos di kaba gobierno. pa forma pero bon esun di België a tuma un aña y pico tambe. Sí, sí, pero ami ta sufri sí no. Mi ta eens ku bo. Mi tambe ta p'esei mes mi a bisa bo ora bo a bisa mi ku mi ke bini mi a disidí di bin ku bo den e programa aki pasobra tin kos ku ta molestiá mi tambe. Anto na momento ku bo a bisa ku Rutte su kabinete ta dimisionario pa drecha e suèldo mínimo, pa oumentá ònderstand, pa oumentá penshun di bes, anto mi tin un remarke, ta dikon kabinete Rutte no ta dimisionario pa tuma desishon riba Covid diesnuebe? Uno. Ta dikon riba Covid diesnuebe si ke to bai te ku tin lantamentu. Pasobra e ta bai parlamento. Ku yen kos ku ta E ta bai sosode na parlamento. Hulanda. E ta un ke e ta un ke sabia. E ta bai e ta tum'é disi e ta bai parlamento buska aprobashon di parlamento. E ta tuma esun di klimaat tambe. Meskos ku gezaghebber. Gezaghebber ta wak ta bon pa splika si. Gezaghebber Boneiru no por tuma ningun desishon si e no tin aprobashon di Eilandsraad. Pero den un situashon di emergensia e ta tum'é. Anto despues ke tum'é, e ta bai bèk Eilandsraad, pidi Eilandsraad tende aprobá loke mi a tuma, pasobra den momento ku mi a tum'é, mi por a yama bosnan huntu. Por. Esei mi ta, mi ta, mi por komprendé den práktika. Pero punto si ta, e mi a bisa ayera tambe, ku e asuntu di sosial mínimo i etsetera no ta un maneho nobo na mi manera di mira. El a kuminsá skucha bon. Bo sa ke el a kuminsá? Na 2004, ora ku Ramonsito Boy a bisa ku e ke pa nos bai laso direkto pa nos tin un manera mas mihó di biba sosialmente. El a wòrdu konfirmá na diesun di di òktober 2006 den e mini konferensia kaminda ku a bisa Boneiru debe bira parti integral di Boneiru, di sorry di Hulanda. Anto ku e parti dje nivel sosial lo ta un nivel akseptabel den Hulanda. Na 2010 a firma ku nos a bira parti di Hulanda. Dus fe di momento di 2010 te ku awe ta 11 aña largu ku e palabrashon ta Ku e nivel di bida sosial di nos isla mester ta unu komparabel ku esun den Hulanda Europeo. No meskos, pero e mester ta mará kaminda ku mi por kome, mi por biba riba e mesun nivel di mi gastunan ku mi tin den mi pais, meskos ku na Hulanda, e hulandes abo a biba na Hulanda, na Limburg, na Groningen, na Zeeland, ma cross cross no, na Enschede, na Amsterdam, ta haña un minimo sosial, un sueldo minimo pa e por biba basá riba e gastunan ku na Hulanda ta konsiderá komo gastunan básiko, abo yam'é e makutu. E mesun pensamentu a wòrdu primintí fe 2004 i na 2010 a ankr'é den esei i nos tin diesun aña despues. Pa mi e argumento di di gabinete Rutte no ta konta, anto awor mi ta bay usa loke Yonchi Dortalina a bisa, ni niun di e partidonan politico cu a goberna nos for di 2010 te cu awor aki, niun di nan te awe no a lanta para y bisa Hulanda cumpli Ku loke nos a palabrá ku otro. Tur ta tira falta riba otro. Niun lanta para bisa te na aprel dje aña aki ku sindikato ku dunadónan di trabou a traha un pakete bisa ta wou si ta basta. Kuminsá subi sèn dje nan. Niun polítiko. Ni un y ni un partido no a para cu nos tin. Anto awor mi ta laga bo sigui papia. Mi ta shen por shento di akuerdo ku lokual ku bo a trese. Mi tin hopi rèspèt pa e memoria ku bo tin ku tur e 73 aña ku bo tin ku bo ta kòrda e añanan di referèndum kiko a tuma lugá. I mi tin ku bisa bo ku bo tin un bon memoria te ainda. Un ku mi por bisa bo ku e pueblo boneriano ku diferente bem a tende. ku ta vota durante di elekshon pa un karchi telefon, pa pagamentu di nan awa, pa pagamentu di nan koriente òf nan ta un outo di hür pa kore durante di kampaña hasi kampaña. Nochi laga mi bisa bo, e hendenan ku a vota pa UPB, hendenan ku a vota pa MPB, mi no ta kere ku nos lo haña nan den un manifestashon. Ami ta kere ku a yega momento ku despues di diesun aña pa bisa ku e kos aki ta basta na kabinete Rutte. A yega momento ku sindikalismo mester laga tende di dje i mustra Den Haag ku e situashon aki no ta kontinuá, sea nos ta manda un karta via dje sentral, anto si resultá ku no bin reakshon ku pa bin kambio riba e minimumbestand, suèldo mínimo, penshun di bihos mas mihó, nos lo organisá, mi ta bisa, mi tin ku bisa, pero tin ku diskutié den e. Pero bo kurason ta bisa bo a yega e ora? Mi kurason ta bisa mi ku a yega e ora ku ta basta. Ya. Basta. Hopi bon bisa. I nos mester lanta. Paso aki un par di dia nan ta wals riba nos. Si bo bira riba kaya awor aki nunka Boneiru no konosé fila den kareda di ocho or di mainta, den kareda di djedos or di merdia, den kareda di sinku or di atardi. Dump truck, demoño di trucknan masha grandi ta pasa ku bo tin ku hala un banda, bo ta dal bo tayer kanti alsera, kap bo tayer pa motibu ku nan no tin kunes. Ta bin nan ta bin. Anto mi ta haña ku tur e kosnan aki ta falta di gobièrnu. Pasobra na Boneiru no tin lugá pa tipo di truck asina ki ta kore riba e kamindanan, kareteranan aki. Di mes tin hopi karetera ku ta malu. Anto a yega momentu ku sindikato mester hala atenshon di Den Haag. Si gobièrnu no tin e kaikai òf e bòls pa hasié, a yega ora ku e sentral Huntu ku tur sindikato mester reuní pa bisa Den Haag ku awosi ta basta. Bo ta kere ku komersio si ta kontentu? Nos lo tin ku papia ku komersio. Nos tin ku splika komersio dikon sindikato ta di opion ku awor aki ta basta. Anto mi ta spera ku nan lo tin oido i komprondé ku e pueblo boneriano, esun ku ta pober ta bira dia pa dia mas pober. Tur kos ta subi, komestibel ta subi, koriente ta subi, awa ta subi, gasoil ta subi, gasolin ta subi, anto nos ta keda ketu. Esun ku por pèrdè. Nos por paga un yu di kas. Ba pió trobe, pero mi ta bisa bo ku ami no ta por nada ora bo papia ku mi, mi di mi ta bini, Bo ta bini un rato nos pasobra mi ta kòmbersá. haña ku ami tin nada di pèrdè. No. Mi ta hasié pa e hendenan ku ta sufriendo, paso meskos tambe nan ta papia ku mi, mi bisa Abdul tal i tal kos ta pasando, mi di ku nan ya, un dado momento gobièrnu a primintí ku lo bin kambio. I un kos tambe mi ke hasi pasobra no ta duna oido tampoko na oposishon den e kaso ki ta Señor Abraham, Democrat i di Coffee. Daisy Coffee. Anto a yega momento ku nos tin ku papia tambe ku e representantenan di e dos partido politikonan aki pa wak e hendenan ku a vota pa nan partido. Ku nan ta spei sostené e lucha pa nos tene un protesta, pasobra nos mester manda un mensahe loud and clear pa Den Haag. Ramoncito a bisa den e programa Awe Meinta serka Aimet, entre djesonor pa djedosor, ku tin hopi kos ku e ta di akuerdo kuné, pero tin hopi kos ku e no ta di akuerdo. Pero el a bisa ku kada sinku aña E gobierno cu ta na poder mester haci un evaluacion y trece e cambionan gewoon bisa Den Haag cu tal y tal cos ta un afspraak cu nan ta tin ora cu a firma na dies dies dies. Anto e di esey no a tuma lugar y poco poco e ta mira cu nos ta birando menos. Anto ojalá ku a yega e momento awor aki mi ta spera ku por tin un unidat sindikal den tur e sindikatonan pa bisa Den Haag ku awor aki ta basta. Bo bo ta sinti ku e ora a yega? A yega e ora. Ok. Djesun aña a pasa, ki ta e motibu ku ten no por tuma un desishon? Korekto. Mi ta isku bo. Kuantu rapòrt tin di nivel di hendenan ku a traha di spi, noem maar op. Pero lastimamente ku no tin oido ni pa gobièrnu, anto awor aki sindikato tin ku bai laga mira su djentenan. Ku e e pide mi ta bai habri e programa pa bosnan tambe yama. Nos ta bai hasi, no, telefòn, perdon. Nos ta bai hasi un kos. Den henter e diskushon di Ewald ke lo trese dilanti awe i ami kuné ayera ta ta reflehá nos komo pueblo mester lanta para si òf no. Awor nos por hasi dos kos, habri e telefòn pa nos diskutí loke Ewald a bisa i loke bo a bisa òf nos por habri e telefòn bisa tende ban tene un enkuesta bou di e pueblo aki ke ta kla pa manifestá pa su derechonan sin importá kua koló polítiko e ta pa bisa ta basta nos a vota pa nos tin un sistema di bida igual, nos tin djesun aña ta sufri, nos ke awor si pa Hulanda skucha nos. Politikonan ta wòrdu skuchá, nos ta bai yuda politikonan pa Hulanda skucha nos i skucha nos politikonan. Bo santa kla p'e? Mi ke tene e promé yamada, anto dje mi ta bai tuma e desishon sea ta lanta e diskushon, Keda bolé papia of nos ta bai den un encuesta? Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi Ruby Roger. Dal bai. Mi por haci otro di sostener tur locual cu Evoldo bisa y tambe cu abo a bisa bo hombre. E men di ta mas cu suficiente pero. Un abrazo. Mi ta bisa bisa pa ke. Un abrazo. No, bo bisa bo loke mi haci aña ke. Ah, bo sa, bo me bisa. Bo biaba sa bo bisa bo digo, man bende bo yerba. Roger pa bien, no? Sí, dank je. Ba vender bon sí, so si man just speak extra. Ah, bon. Pero si mi sabe, si mi sabe, sabe mantener un casa, se te peki. Anto ora mi ora mi bisa gorosa go be ba lugar se te cansa mi che. E mi sabe no beta na fo, no sai. So de lucha steeds ora beta na fo. Nos tur mester na sindicato, religion, iglesia. Tur hende. Tur tur hende mester pa mobilisa e pueblo, pero sa con si E Esei ta, esei ta bin despues, si. Sí, sí, sí. Con ta organisa, sí. Sí, el a tarda mes pa bini, pero nos mester haciele cu sabiduria, pacíficamente, pero e ta bini, pero mi no kier bay discuti e cos ey publicamente, pero sí mi ta, mi ta sinti mi yama despues de chapi lucha, pa toch mi duna un aporte den un forma cu sabiduria ta yega mas pronto posibel. Mi ta kere te nan por lo pronto cu esey. Pero e Abo mi por conclui cu bo ta na favor di un manifestacion. Nunca, amo ta mi hobby cos da basta da basta. Pero e ta manera si de de futu sin frinar, si de futu sin frinar di tene, si no tin pro si no tin accion den sindicalismo e ta sinti e bo. Mester crea un no se ta creando nada. Nos ta papiando di realidad. Oyente bo ta liña. Bon tardi Abdul, bon tardi Nochi. Dal bai. Nochi, e asuntu di suku e derasimo, mi ta kumpradó di suku. Mi ta paga normal pa un saki suku dos shete sinku. Si. Ora mi kumpr'é na bulto, mi ta haña na dos dòler. Ora ka yega skarsedat di suku, bo sa kuantu el a bira? Kuater, kuater binti. Wia. 53% el a subi. Awor bo tin tene cuenta, ora ke drenta awor aki, nan ta bai tene de altura ei. De altura nan ta bai tene. Awor mi pregunta ta esaki. Si salario subi 10%, e producto subi ku 53%, kon e koi ta bai? Sa ke sòmi pa mi nochi. Bon. Mi, mi ke bisa un kortiku, so, eigenlijk bai hiba mi den otro diskushon ku no, ku no ta esun. Den e akuerdo nos a palabrá tende, si subi, subi sueldo mínimo i tur hende ta di akuerdo ku hende ta pober, dunadó di trabou, komersiantenan no tin magi di berekené dor. Dikon? Popo, loke bo a kaba di bisa ei bo ta konfirmá loke nos a konfirmá tambe den nos diskushon. Durante 20 aña, prijs na Boneiru a subi sin ku sueldo a subi. Dus nunka mas por mara subimentu di prijs di kuminda. pasobra suèldo a subi. Dikon no? Pasobra suèldonan no a subi durante binti aña, pero preisnan sí a subi. Ke men e relashon ei nos ta bring'é duru. Nos ta bay bring'é duru pasobra e no tin e relashon ei mas. Na Boneiru sigur e relashon di subi suèldu, preis ta subi a wòrdu kitá fei mesa durante binti aña largu. Pa dikon? Pasobra suèldu mínimo a keda pará mesun kaminda, pero tòg preis a subi. Dus bo pensamentu, bo tin rason, ta un pensamentu bieu di Karl Marx ku ta bisa loonprijsspiraal, esei ta nifiká mester un fer, si bo subi suèldu, preis ta subi pasobra e doño di trabou ke pèrdè sèk. Nò, nos a mustra i nos a prueba ku na Boneiru e no ta asina. Un ta suèldu a subi preis, preis a subi lòs for di subimentu di preis. Pero lòs esei, m'a duna bo dis un tiki. Pero e programa ta awe, awor aki, nos mester manifestá pa bisa Hulanda ta basta abusá basá riba e promesanan ku polítikonan di Boneiru a hasi i akordá pa Hulanda. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, e welkom bai, ta Korea di Christian. Ami lo come bo bisao den un solo palabra, e wòrdu bis'é bunita. Ami hasta pa bisa den ultimo temponan aki pa poko ku mi ta na radio, ku mi ta bisa, nos a bisa, mi ta menshoná palabra duru pa tur hende komprondé bon kiko Eddie Christian skirbi. E nos a bira asina desgrasiado ku nos mes, ku nos ta desgrasiando nos mes, anto ta desgrasiando otronan ku por no por defendé nan kulpa. Ami ta pará kla pa tene e enkuesta awor anto nos wak ta ken ta esunnan ku por habri nan boka bisa ku ta sufri pero nan ta ke ta p'esei mi a yama nan kobarde ta p'esei mi a yama nan laga bisa nan ta egoista aki riba Boneiru aki anto hopi di hendenan ta hendenan ku bo no ta kere nan ta skucha awor por ta tin te hasta ta yama bo kos danki mi ta kere di. I ta kontesta si e kòrtiku pa nos a yama mas hende pa pensa posibel e pregunta grandi ta awor ma tuma e desishon. Bo ta yama bisa bo ta na fabor di manifestá komo pueblo pa mustra ku ta basta e bai benki, e gañamentu. Ban tuma un kos serio na na. Oyente bo ta lia. Pachi bon tardi, Evo Zaragoza. Ewald, bon tardi. Bon tardi. Tende ki, ami ta bisa no, pasobra Eddy a bis'é na un manera suave, ami ta bisa e sinberguensanan. Ku ta ta vota pa kos, eseinan tambe mester pasa man na nan kurason si nan ta ègt pa pueblo di Boneiru. Awor aki nos ta bai manifestá pasobra ku no ta pa e gobièrnu, pasobra e gobièrnu aki ya nos sa kaba, e gobièrnu aki no ta konta, e gobièrnu aki no ta sirbi. Awèl, nos ta bai pa Hulanda. Un tambe bin ke idea, mester manifestá. Ok, pero bo hasi un kos bunita sa, bo a bisa esunnan, so e igual ta kere ku esunnan ku vota MPB, IPB, mi ta kere den nan tambe, nan tambe ta kansá. Dus, mi ta kere ku ta oposishon so, mi ta kere ta sindikato so, mi ta kere ta komersio so. Es mas, den sindikalismo nos no por bisa ku nos ta oposishon. Sindikalismo tin tur pluma. Ka vota berde, plus, etc. Dus mi ta kere ku ta e pueblo. E pueblo mester komprondé awor nos ta bai tras di un promesa, nos ta bai tras di un idea. Diesun aña pasa e idea ta no ta duna nos e alivio ku nos ke. Oyente bo ta lia. Anochi igual. Pregunta. Ba. Si korekto. Ba, nos nos enkuesta nos tin awor. Wel, mi ta comprende nochi, pero wet aki, wet ta cuanto tempo e wol aki mes el a bringa. Si, pero, pero Ibi no rabia. Mi, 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 mi por laga, m'a bisa mi ta laga por discuti of nos ta ban riba encuesta. Wel, Nan ke, nan ke manifesta pa mustra cu nos ta cansa Ku tur promesa, primintimento di Hulanda, di tur hende, anto nos ta den sufrimentu. Ok, awor, awor tende ki nochi. Mi kier puntra bo esaki. Kor bo ra, ntami, konta mi Ibi Serows. No, mi Ta sa. Ramosito mes a Tambe bini. mi a bisa, tur esei nos ta komprendé. Korekto, el a bisa ku no ta esaki, el a bai Bon, de akuerdo ke men ku ki ne. bo opinion ta? Mi opinion ta no, cu Remosita confesa su pica cu la haci un cos cu ta robes. Anto kico mester haci awor? E pueblo mester bisa bu no a cumpli cu locual cu bo a bisa. Anto kico e pueblo mester haci? E pueblo mester lanta Danki, bisa Ibi. E mi pueblo no mester ta de lanta. acuerdo. Danki, Ibi. Si, mi sa que estima Ramoncito, e ta keda dreiro. Tene, no ta Ramoncito awoki mas, no ta Nochi Wele mas, no ta Ewald Abdul. Nos a trece dilanti den ki situacion nos ta como un gran parti di pueblo. Abo ta dispuesto di sigui soport'é? Si bo bisa sí, ta mi ta acepta. Si bo bisa no, ta nifica cu bo ta dispuesto mañan Dios kier si tin un manifestacion pa expresa Bo desgusto, bo malcontento, bo tei pará den e fila. Oyente bo ta lia. Hallo, nochi, bon tardi, ta cu Rosemary Winklaar. Dal bai, Roos. Ki dia e manifestacion e ta, mi ta cla caba. E ta bon. Danki, Roosje. Si e bis'é, mas e ta puntra, e ta puntra no ki ora, ki dia. Bon, Dal bo palabra. loke mi ke bisa tambe ta cu Nos sa ku sindikalismo kaminda sindikatonan tin un kaminda sindikatonan tin un kombenio laboral firmá ku doño di trabou ku nos no por yega bisa trahadónan mes ora ku tene ke bosnan mester partisipá. Loke mi ke bisa ta ku nos Mester aserká tur e doño di trabounan kaminda tin un kombenio kolektivo firmá ku pa tal i tal motibu nos ta pidi koperashon pa e trahadónan kaminda tin un kombenio laboral firmá tambe por partisipá den e manifestashon. Pasobra e asuntu aki no ta bai pa perhudiká ningun kompania kaminda tin un cao òf ku no tin cao, pero e ta bai ku nos a warda kasi diesun aña i te ku fecha djawe gobièrnu no por konvensé Den Haag pa loke ta e bestaansminimum, e sueldo minimo, e onderstand y e pensioen e AOV te ainda. Anto nos di sindicato dus ta di opinion cu awo si tanto central como tur sindicato uni, organisa, nos tin cu bay duna atencion y si ta posibel manda un carta Den Haag pa nos Duna un ultimatum. Y duna un ultimatum, anto si nos no haya contesta cu ta introduci e puntonan social aki inmediatamente, pasobra despues di esun aña mi ta bisa ta basta, anto a yega momento cu e pueblo Boneriano mester por tin comprension cu Hulanda ta tene nos na liña. Dia pa dia nan ta bisa economia bay dilanti, hopi edificio, hotelnan, abundancia na Belnem, etcetera, etcetera, pero e Boneriano mes, el a participa den e desaroyo? El a un parti di e desaroyo of ta esunnan cu solamente ta trahando? Anto a yega momento cu mester duna no solamente atencion na prizon, ku hospital, ku enseñansa, wak e parti sosial awor. A yega momentu, a yega turno di e hòmber chikitu. Hopi bon. Awor, Ewald, mi tin un pregunta pa bo. Mi sa ku e telefòn ta abrí. Nos ta sinta akinan, tur hende sa, sindikalista nos ta. Mi tin bon relashon ku komèrsio. Kon bo ta kere ku nos mester aserká komèrsio? Pasobra komèrsio tambe sa. Ku e ta e ta para meimei di un komunidat ku tin doló. E doño di hotel sa ku e gai ku ta bin traha p'e, m'a mustr'é ayera, ku ta gana 2000 dòler ei, no ta yega. E sa ku esun pober ku e ònderstand tin problema. Nos tin un manera pa nos acerca e comercial prome bo contesta el nos tende oyente. Oyente bo ta liña. Bon tarde. Bon tarde. Lo mi desea pa cuminsa derecho un bon carta pa Den Haag na idioma bon Hulandes di hende blanco. Djey warda reaccion. Si no tin reaccion anto organisa un bon manifestacion. Ok. Bo bo yuda nos trae carta na bon Hulandes? No, pasobra ki lastimamente mi no Bueno, tuma mi ta hacié kaba. pa bo dushi. Mi ta aprecia loke bo bisa. Mi ta aprecia masha hopi loke bo bisa. El a cuminsa, el a cuminsa bo, e di cu mi, traha un carta na bo holandés. Bo. Así ta aprecia cu bo a aprecia. Nos ta ben trae, Si tin cu na trae hende carta blanco. Si, mi, si mi skibie cu en blauw mes, mi ta verf en blanco, mi comprende. Si tin cu trae carta ei, mi ta des, mi ta disponibel pa Nos trae tur ta carta trae, ei ja, es, eh. cu ningun buraco den dje. Señora. sa ku nos tin, si nos mes no hasié, nos tin bon kontakto. Bo bo tin ku kontestá mi. Bo ta kere na 2002 segun mi nos a organisá un manifestashon grandi, mas ku 3000 hende ku komersio a dumei masha grandi mes tabata pa pas. Tabata tin un asesinato ku nan no a gusta, nan a hasié. Nos a pone komersio. Pleinmakers. Kon, si kon bo ta haña, bo ta haña ku nos por yega komersio tin ku komprondé e lucha aki tambe? So nan ta sèn nan ke. Tende ke, no, si aktualmente tin un sentral dialoog ku ta wòrdu representá pa sindikalismo, komersio, gobièrnu. Si. Lo ta bon den e kaso aki. Mi bisa tambe ku lo mi papia ku e presidente di ABB, lo mi splik'é tambe pa aserká tur e kompanianan aki i bisa nan Splika nan ki ki nos ta motibu besi, si. nos ta besi. Anto mi ta haña ku di parti e sentral dialoog ku abo huntu ku Cheryl ta den por representá i papia ku e I splika nan. I splika nan Ke ki bo ta ta haña ku motibu. loke mi pregunta ta komersio tambe si dumi. Korekto, si. Nan tambe Nan nan tambe tambe ta forma parti Boneiru. Esei mi ke men. Oyente bo ta lia. Nochi despensa. Dal bai. Pero bo sa kiko? Mi a tende e Walter papia no kuenti Bonaire bai dilanti na hopi kas. Edifisio. Korda bon, Esaki mi tin ku bisa bon kla, ku kada hende ka traha nan kas aki na Boneiru ta ku nan forsa hasi fiansanan na banko pa nan traha kas. No ta gobièrnu a habri oportunidat pa hendenan ki traha nan kas. Nos tin cu wak e cos e bon ta e pueblo mes di su forsa y su bon idea. Mi ta escobe loke loke e igual ta bisa. bisa. momento mi papia cu e di tra casa, No, papia loke cu e di igual ta hotel bisa cu ta edificio grandi. Hotel, si, igual ta bisa cu ta ta pase cu door cu tin hotel cu edificio grandi tur hende ke ben Bonaire bay dilanti pero e Bonaireano mes no bay dilanti. Bon, oké, si ta hopi duidelijk. Comercio. Mi pastornan, mi religion, mi grupo di Ramiro Richards, mi ta benta su nomber, Seintje, nan ta di acuerdo cu loke ta pasando aki? Mi no sa. Nos mester envolvi nan den dje? No contesta ainda. Oyente bo ta lia. Bon tardi, aki ta papia Alfred, Dal bai. Bon nochi, bon tardi. Mi a sigui desaroyonan over di tur e problematico aki. Mi por reconoce cu despues di 2010 nos ta tin diferente gobierno di turno. Di cual un gobierno cu sigur sigur cu pueblo lo por a saca hopi beneficio fi dje ta esun di Partido Democratico UPB. Caminda cu nos ta tin e lidernan mas fuerte di nos isla cu tin tur e sabiduria tabata pa un periodo como deputado y ta tin manifestacion a tuma lugar na gran escala. Kico a bini di e resultado ney? Teina nada. P'esey ami no ta kere mucho cu nos ta serio Pa cu actividadnan manera demostracion. Danki. Danki. Ok, Alfred a inke den e scope politico di partido. Ami no ami no ta interesa den partido politico. Mi ta kere bo a bisa masha cla mes cu e partido di oposicion tambe mester move, mobilisa. Correcto, sir. Dus mi ta kere cu e discusion mester bay ta cua partido. Mi amigo Alfred, nan mi purba di un manera trankil splica bo. Ta bolbe ripitié. Boneiru a bai den un laso direkto. Boneiru a hasi promesa ke ta bai laso direkto pa mihó kalidat di bida di su hendenan, di e boneriano, e bisiña di bo, e amigu di bo, e ruman di bo. Despues djesun aña, Boneiru, no Partido Democraat, no Partido UPB, no Partido MPB, ta konstatá ku ainda nos no a yega na e nivel ku nos ta deseá djesun aña pasá. Pakiko? Pasobra Hulanda ta keda drei nos rond, esei ta un, i di dos, nos politikonan na Boneiru, te por ta kua, ainda no a tin e forsa pa bisa Hulanda kumpli. Anto nos a disidí, igual ta a trese dilanti, ku sindikalismo ta tuma e batuta pa bisa Hulanda ta basta. Anto e den sindikalismo, mi amigu, mi amigu Alfred, pa un biaha pa semper bo komprondé. Tin votadó di James Kroon, tin votadó di Daisy Coffie, tin votadó di Clark Abraham i tin votadó di Elvis. Chingashu. Si tur e grupo ei lanta para, no ta kontra ni niun hende ka sinta, ni ta husga niun hende mas. Ta e pueblo ta lanta bisa ta basta. No abusá di mi mas. Tula no, ora el a lanta, mi ta bisa ku tin na linia. Tula ora el a lanta no, e no a mira ken su tras tabata doño, ta ta stimashon òf laga e stimashon. El a lanta bisa tin inhustisia, mi no ta traha djalumingu mas. Awor si abo ke keda traha pasobra bo ta simpatisá partido A, mi amigu keda katibu. Esei so mi por bisa bo. Oyente bo ta na liña. Nochi, nochi bon tardi. Dal bai. Si, Gerry. Nochi, eh, mi a bai riba otro un tópiko ku Ewald ta bisa, ora el a bisa ku tur kos a subi. Ah, mi a bai tres diferente negoshi pa mi hasi, pasobra mi a kumpra pan kada dos, ke men, kada salto un dia mi a kumpra pan. Ke bo ta konfirmá loke e ta bisando? Si, no, eh, mi no ta konfirmá lokual e ta bisando. E kontrol ta hopi bou, si. Oké, n'e momento aki, dikon? Pasobra e pam a un sinkuenta na hasi un seis sero. E promé kaminda m'a puntra e mucha muhé dikon e pam a subi, gobièrnu no permit? E di ku mi no, tur kos a bira karu. Mi duna e muraya kaminda ku ame bai nada no a subi na dje. E siguiente biaha m'a bai na otro, mi haña e mesun ku un seis sero. Mi di kuné, señora, dikon a subi e e meneer, un hende muhé, e hende hòmber, si. Mi di dikon e preis di pam a subi? E di ku mi, tur kos a bira karu. Mi di kuné, pero gobièrnu no permit pa bo subié? E di ku mi no. Tur kos a bira karu. E di ku mi no, pero e bolbe bisa tur kos a bira karu. Ok, ora mi bira mi yama na Deisa mi a bisa nan, nan di ku mi nan ta nan a duna permit pa hisa preis di pan, pero nan no a duna permit. Mi di ku ne, wak pa bos nan manda un kontrol. Ora mi a bai e di tres dia mi bai na un otro. Tur ta esunnan tipo wowo chikina ei. Anto ora ei m'a hasi e pregunta, ora ku ne pasobra nan m'a pone riba e saku tambe. Mi a hasi pregunta, mi di ku ne, Señor, esei ta un señora, mi di ku ne, dikon bo a subi e preis di pan? Gobièrnu no permit? E di ku mi, No, esun ku a traha e pan a bisa nan ku nan tin ku subié pasobra tur kobra e karu. Mi di ku ne, Pero tur kobra e karu, pero no sensi ta subi un kaminda. Pero ora e ora mi ta bisa e wòl. Ke meni e ta bisa ku nenan ta hasi kontrol nan no tin sufisiente sèn pa kontrolá pero ke men si ami bai tres diferente lugá mi ta kere ku un den nan no ta drenta den un den lugá nan mira ku ne preis di pan a subi anto sin outorisashon di gobièrnu. Mi ta 100% di ku bo pero ya eigenlijk e programa no ta tin ku bai riba esei ta bon. Bon awor e pa bisa kaba ku lo bo evitá Shar ku ta e direktor di tur kuantu hafi. E tin rason tambe pero mi bisa bo tambe ku e trabou danki Dios ku tin un fundashon tienda pa konsumidó ku sikiera ta kontrolá e preisnan aki. Nochi, nochi, laat mi kab'é. Anto Mi a bai e di kuater bia mi a bai na un lokal, mi a bai kumpra mesun tipi pam, e preis a keda mesun ko. Mi di mi no ta bisa e mucha muhé nada pasobra e mucha muhé ku ta trahando n'e momento ei ta un mucha muhé ku mi a kuminsá nobo na e negoshi ku mi no ta kai ariba kiko mi ke puntr'é. A komprendé bo. Bo komprendé mi? Pero ei mi a kere ku dor di bo programa bo a skuchá mi a spera ku esnan ku tin ku kontrolá Bai controla. Anto esun cu a bisa mi ultimo cu ta e doño a bisa, el a bisa mi cua bacarey ta, pero door no tin mag di usa con No, na no, no radio. usi, no usi, no usi. Pero e manera esaki ta un propaganda, anto e malo pa nan. No, mi ta comprende, mi ta comprende. Bon, No, pero ta bai danki. pa loke ba ba prisa ta bai ni pa e bacarey como tal, ta bai pa ba ilustra cu no tin control di prijs riba nos isla. Esey bo a ilustra. Bon, loke mester. Anto, mi ta tin un amigo cu ta traha na economische zaken, ta bisa mi, ora ke controla, e usa su, mi ta menta su nomber, e usa su forsa, sinta den e negoshi, e doño ta yama gezaghebber of yama un diputado, no es un djawoki, bisa tene, e wal ta aki den ta hasi vervelu, e, e, e ta un yamada, bisa tene, sali fe dje for, bo no hasi si. Nos a brua. Nos no ke tene nos lugá den òrdu mas. Oyente bo ta na lia. Bon tardi, nochi. Aki ta Alfred atrobe. Danki pa bo destrestacion contra mi persona over di No, locual mi contra bo persona no. Contra mi Abo ta persona bai den locual direccion di dona mi chance pa mi partido. tambe papia no. Mi keda trece dilanti mi punto atrobe. Dal bai. Den Eilandsraad nos tin miembronan di Eilandsraad. Nos tin gobierno y nos tin oposicion. E locualnan cu nos ke pa pueblo bay haci, siendo cu ta locualnan cu un periodo despues di 2010 Ramosito Boy a drenta bek. pa pidi un miembro di dje pa sali pa e bai pone un posishon kontra Hulanda. E prome position paper. Awor aki mi ke rekordá tur ku ta den Raad, ban bin ku di segundo position paper i laga e grupo ku a negoshá e tempu i firma bai huntu ku e grupo. Danki. Alfred, mi ta eens ku bo ta bolbe bolbe bai bek riba e grupo ku ta mas ku no a logra hasi e kos pa nos. Mi mi ta parse ke no ta komprondé mi. Tende, mi por tin boka grandi, pero mi no mi no komo politiko mi no a logra. Ramonsito por tin boka grandi, e no a logra. Awor ki ta pueblo ta lanta papia, ki kiko bo no ta komprondé den mi pensamentu? Mi ta mi no ta ni interesá den Ramonsito Boy mas. Mi no ta ni interesá den e politikonan sinta einan. Mi ta interesá awor ku pueblo ta haña ku loke nan a trat'é ta bon òf si òf nò. Abo ta bo ke ta mustra mi, ata Ramonsito hasié, el a faya, ata Joe hasié, el a faya. Mi ta interesá den nan mas. No, si loke mi por trese dilanti ta di parti sindikato na momento ku bo ta representante di trahadó i bo tin un gobièrnu pasobra laga mi bisa bo durante ku mi tabata presidente tambe di ABB mi no ta wak bienestar di trahadó so mi ta wak i mi ta vigilá e leinan ku gobièrnu ta bin kuné i si e leinan tabata kontra di e trahadó mi tabata protestá kontra di nan. Anto den e kaso aki mi ta bisa, mirando djesun ai ku e gobièrnunan ku a sinta, tur e gobièrnunan ku a sinta, no un so, no por a konformá Den Haag, awor aki a yega beurt di sindikato pa mustra ku ta basta. Danki Ewald. Bo bolbe splika Ewald, splika mi amigo Alfred. Nos no tin problema ku niun partido. Partido kua tur sinta, keda sinta pa eternidat. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi. Bon Mi tardi. ta haña e e programa djawe hopi interesante. Mi ta aprecia. Bo sa dikon? Paso e e papel di sindikatonan ta hopi duru na Boneiru. Bo komprende? Anto nan ta luchando pa e pueblo ku ta traha. Korekto. Bo komprende? Anto bo sa e ta duel mi kon duru E sindikatonan ta traha pa e pueblo ku ta laborá. Bo komprendé? Sí. Anto tur dia e kosto di bida ta subi. Inkreibel, señor. Anto e pober trahadónan nan bos no ta yega shelu. Korekto. Bo komprendé? Mi ta Anto eens ku bo. danki na boso ku ta sindikatonan, ta boso ta e forsa, ta boso ta e E bos di e trahadónan, Mi ta duna pidi bo, Dios, bon Dios no duna boso hopi forsa, pasobra boso ta bringando kontra un gigante ku no ke tende ke pisa e e personanan ku ta laborá, anto kada bia ta nan ta sufri. Sigur, sigur, sigur. Ta nan ta sufri, anto nos tin ku lanta riba, anto bisa no, nos tin ku sostené nos sindikatonan. Ni maske kon duru nan lucha ta tin ku tin ku aporta tin ku tin tin kompania no nochi ku no tin sindikato ku nan trahadónan ta traha hukeloos sin sindikato aki na 100%. Boneiru. Sigur, Anto sigur. nos tin ku habri wowo mira e realidat ku ta dilanti nos nochi pasobra Boneiru ta desaroyando. Hopi bon pa e desaroyo ku nos ta hañando, pero nos nos personanan ku ta laborá nan no mester pasa den den sufrimentu tampoko. Bo komprendé? Anto ta p'esei mi ta gosa bo programa pasobra bo ta pone e e Pika na e Mi ta pone boka e de dede dep. na e herida. Juist, bo ta pone e pika na e herida, anto e ta sangra. Anto hende tin ku lanta riba, bo sa kon? Anto nos ku ta hoben, ku ta bin ariba aki, nos nos mester spierta, nos no por keda den e e trans mas di, ah no, nos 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 personanan di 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 gobierno ta bai yuda nos, nos ta bai mas dilanti. No! Bo comprende? Nos tin cu lanta riba bisa no, e cu aki tin stop, e tin cu stop awoki, tin cu. Nos ta bay stop e. Si. Mi ta gradecido pa bo manera, bo sa semper ora hende muhe papia ta trece e dulzura. Tende, nos no mester di gobierno, laat mi sera asina. Gobierno mester nos. Nos por lanta para como pueblo y splica cualkier gobierno con nos ta desea rumbo di nos pais, felicidad di nos pais, kalidat di bida di nos pais, pa asina nan komprondé pa once and forever ku tur kuater aña ta nos ta pone nan einan, no ta nan ta pone nos aki. Te mañan ku Dios ke. Nos ta sigui mañan. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.